Läär ɛn ŋuandiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci Kiir Mayardit, cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ woc wi̱i̱ kɔamni. Kä nɛy ti kɔn ti cɛ woc wi̱i̱ kɔamni kɛ Nuääri, banɛ jɔw mëë banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Nɛy tin kɔn tin cɛ woc ɛn Kiir Mayardit kɛ nɛɛkɛ tin kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ. Wa cɛ wut mi cɔal kɛ Thok Can cɛ jɛ woc, Thok Can Rɛɛt, banɛ jɛ liŋ kä banɛ jɔw mëë banɛ jɛ liŋ. Ɛ rɛy lär kɛnɛ mɛ min bia ŋa̱c ala reshuffling kä Kiir ɛn ɣöö la ram a wocɛ kä bɛ rɔ̱diɛn bɛ jɛ kueŋ thi̱n. Wa duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r ɣöö ca jiöc nɛn tin kɔn tin cu ca bi liŋ kɛ jɛ. Ba no̱o̱ŋ ni ram mi loyal kä jɛ bɛ jiök ɛn ɣöö lätni mi jiääk ɛmɛ i̱ yɔc ci ram mɔ cɛ jɛ bi lo̱k kɛ ɣöö bɛ guic ɛn ɣöö ba jɛ woc immediately mi cɛ thokdɛ cɛ jɛ lɛp. You know. Thok Can Rɛɛt jɛn ɛ ram kɛl mi lät kɛ Kiir Mayardit, ci President Salva Kiir jɛ woc, kiɛ cɛ Thok Can Rɛɛt cɛ jɛ woc wi̱i̱ kɔamdɛ. Jɛn Thok Can puɔ̱nydɛ advisor kä National Security Affair, kä cɛ jɛ woc kä jɛn position mɔ. Kä cuɛ jɛ nyɔk kɛ mi mocɛ jɛ kɛ kɔm ala Director General of the External Security Bureau, mi teni kä jɛn National Security Service bä. A lo̱ cɛ jɛ woc kä jɛn kɔm cɔal kɛ la, cɛ jɛ woc kä advisor kä National Security, kä cu jɛ wä ka̱m kɔm Director General of the External Security Bureau bä, kä jɛn National Service, kiɛ Security Service mɔ. Ɛnɔ. Ala Kiir Mayardit, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ woc. Ɛnɔ. Cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ lat kɛ SSBC, ŋäc kɔn mi lät Kiir Mayardit ɛn i̱ ciaŋ la nɛy ti ŋuan la kɛ mɛ la wocɛ. Ce̱tkɛ wut cɔal kɛ mɛ Thok Can Rɛɛt wa jɛn ɛ ram mi di̱t kiɛ general ɛnɔ. Mi cɛ lath ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ wa gua̱a̱thdan ɛ cɛ woc thi̱n ɛ la advisor cɛ rɔ̱diɛn cɛ jɛ kueŋ thi̱n. Wut mi cɔal kɛ General Simon Yien ɛnɔ. Kä cuɛ jɛ woc wi̱i̱ kɔamdan ɛ tëë thi̱n. Ɛn ti̱ti̱ kɛn diaal latdɛ kɛ thiaŋ kɛ wäär kɛ cäŋ kä jɛn da̱ŋ diɔ̱k, kä pay ŋuan ruɔ̱n ki̱ni da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec. Ci Kiir cɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ. Nyɔk ci Kiir Mayardit, cɛ rɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi wocɛ jɛ. Cɛ rɔ̱diɛn cɛ moc kɛ position ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wa cɛ wut cɔal kɛ, wut cɔal Maduɔt Dut, cɛ jɛ kuany ala new presidential advisor kä National Security Affair. Ɛnɔ, gua̱a̱th dan ɛn cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ woc thi̱n. Ci Kiir Mayardit bä, cɛ rɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Kuaja Komodol cɛ jɛ woc bä, ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Cɛ jɛ woc kä under secretary of the Ministry of Trade, Industry, kä cɛ gua̱a̱r cɛ jɛ ka̱m wut mi rɔ̱diɛn mi cɔal Acer John Manyɔt. Acer John mɔ jɛ ramdan dɔ̱ŋ, ci la kuäär. So Kiir Mayardit cɛ decree mɔ cɛ jɛ la thiaŋ, ŋäc kɔn Kiir Mayardit ni ciaŋ mi wocɛ na, cäŋ ɛ juɔk ci ran a naŋ, dee ji̱ wocɛ wal kɛ, dee ji̱ woc, dee ji̱ nyɔk ɛ woc, dee ji̱ kuany wal kɛ yɔk run waŋ, dee ji̱ woc. Kiɛ dee ji̱ kuany walɛ, dee ji̱ woc yɔk kɛ thiaŋ. Ku defend kä muudɛ daanɛ tekɛ jɛ. Tɔ tëëkɛ ŋuni ti gööl. Jɔw mɛ jɛn daanɛ go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rä nɔ ji̱n bi jɛ nyuak nath ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.